Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hadirin kaum muslimin, jamaah subuh engka maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sitinajaki pada sukkuru maraja mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Narimuka engka tamannesi nawiring kesempatan, nawirikki adisi-disingeng, koetopa nawirikki apanginringeng, natapada engkasi hadere ri lalenna yewe onroang mabbarakka'e, onroang malebbi'e, onroang najello'i Puang Allah Ta'ala sebagai simbol bolana Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki namasitta Puang Allah Ta'ala, nawirikki pallomo-lomo, natapada engkasi hadere siruntu-runtu pada rupaiwi kewajibatta lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh engka maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala, ya, kurang lebih patampuleng labe'e. Nainappa siki siruntu-runtu. Bahkan tidak menutup kemungkinan engka jamaata dalam jangka waktu patampulengnge yewani sibawa massarang. Alhamdulillah, namaseki Puang Allah Ta'ala, yakko iritai batena tauwe tanggapiwi sekaligus menerima keadaan iyewe cobaangnge, iyewe musibah engka napatujungekki Puang Allah Ta'ala yasengnge lasa corona maddupa-rupang. Engka tau samanna maladdekenni naitau iyewe lasae ketimbang Puang Allah Ta'ala. Ikoro lancirang, ya, kedua ka itegur. Ya, roti noka kasi makalele te saddiko tamani wettuina de siseng gaga lao masigi, jaji makkeda to sia kalau ku iya pala wakili itu de nalao, saba ero ya mabbere jamae, angkan ri gurutta makkeda fardu kifayah. Ya, ko de sisenna gaga tau mabbere jama, ilalenna siddi wettu madosa sikampongi tau. Ya, apa yang kayasa pegawai syara, iyanaro wakkelekiwi pakkampongnge. Narekko de nasempa kasero pakkampongnge pada hadir. Ditegur, kada hanya tulitan, oh, masih ustaz apa macoi tau. Nah, jadi maddupa-rupang. Tapi engka to iyaro reda-redani cedde iyewe corona e, de matopi gaga wita. Apa wita kowe? Dena nalai masigi e. Alhamdulillah. Jaji sukkuruki iya to engkalinga ero caritana mappataggerring-gerring tong. Bayangkan iyaro pada mi gasa tau to riabbiangnge narekko natujuki cobaangnge isolasi ni, de nagaga keluargata lao mitaki, mate siki kasi tanna gessa tau keluargata, jaji de maje mappataggerring-gerring. Tapi mestinya idi tau matappe'e, iya nasaba iya we mappatagering-gerinna maladde'na mappabbetau-betau iya, iyana to parelluna semakin dekat, semakin mendekatkan waktu lo siolo Puang Allah Ta'ala. Ero Puang Allah Ta'ala mo mappancaji, Puang Allah Ta'ala mappelasa, Puang Allah Ta'ala mappadising. Ya, mestinya ko iyaro ipake. Nah, tapi alhamdulillah, syukur ki maraja. Iya tomi tu natuju, iya dipake tuturi ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ini kesyukuran besar. Hadirin kaum muslimin, jamaah subuh engkae maneng riamasei Puang Allah Ta'ala. Parellui irakka-rakkai, iyarega to makkada mabbetta-bettaki ko decengnge. Saba iyaro yasengnge kehidupan de narisseng kapang berakhir. Nah, tappa iyala icidda ammani. Ya, makkada tau icidda, sebenarnya de gaga tu icidda. Katau, oh, pada loangnge terjadi. Loi maggugu. Duangngesso purana malleppe te. Ya, loi maggugu. Tania pato. Wessana iya tau. Majajami nasaddi ko galungnge, menre bola-bolae, tappa leppu toni ko bola-bolae. Ko mappe tubumi, termasuk wedding bertahan metta nasaba mawessa taunna. Madisi pakkita-mitai, ternyata iya maka lomi ya. Nah, jadi parellu ero fastabiqul khairat, sepanjang engka kesempatan, engka mopa waktu, mari kita gunakan waktu, mari kita manfaatkan kesempatan itu untuk selalu berebut-rebut, yasengnge deceng, yasengnge amala. Ri lalenna Akorangnge, surah Bani Israil, narampe Puang Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Wa yubasysyirul ladzina amanu wa amilus solihati. Ripacaddio-dioi tau engkae simata pegau amala madeceng. Simata engkae malai perhatian iyaro yasengnge amilus solihat, gau-gau madeceng, amala soleh. Anna lahum ajran kabira, ri sesena tau engkaero tuli malai perhatian, tuli bersemangat melo pigau iya rasengnge deceng, ri sesena naseng Puang Allah Ta'ala ajran kabira, appalang maraja, appalang maloppo. Sebaliknya, iyaro tuli mappattanjeng-tanjengnge, iya tuli menunda-nundae, apalagi narekko nakurangi memettoni asengnge teppa. Wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirah. Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, iya tosi naseng tau de'e namateppe, de'e namelo berebut-rebut, mabbetta-bettangi yasengnge deceng, naseng Puang Allah Ta'ala, a'tadna lahum, kipangattangengngi, yarega kipassadiangengngi naseng Puang Allah Ta'ala, azaban alima, paccallang temmaka-makae peddina, temmaka-makae anrasa-rasangeng. Jadi, iyami dua ya, bapak-bapak, kuncina idi nonroi, ibu-ibu sekalian. Meloki lolongeng appalang madeceng, meloki lolongeng appalang maraja, pallebbireng, atau justru idi melo lolongengngi paccallangnge, idi lolongengngi pakkigellinna Puang Allah Ta'ala. Makanya laleng surah Al-Fatihah, de'na sesempajanna tauwe narekko de' nabaca iya nasaba rokkongngi pole ke sempajangnge Al-Fatihah. Dua koro iya ladde, maladde illau allinrungeng ri Puang Allah Ta'ala. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tania lalenna tau riabaccie, tau riagallie, tania to lalenna tau ripabbosae. Iya tu ilang. Eh, Puang, katironga kasi laleng iya taporioe, iya laleng taporennue, iya laleng weddingnge upomadecengeng, upoasalamakeng. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Laleng pada lalenna tau pura tawereng pappenyameng, tawerengngi apatiroang, ghairil maghdubi, tania lalenna tau riabaccia, waladdallin, tania to lalenna tau pusae. Ya Rasulullah. Kadang kasi di waktu, kasi di sahabat, iyaro sahabat yaseng Muaz bin Jabal. Ya, kurang lebih tudang-tudangi, situdang-tudangi sibawa padanna sahabat sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tudang-tudangi makkalewo-lewang, tappa cibo meni Muaz mangolo koi Nabitta. Makkeda, "Ya Rasulullah, eh, surona Puang Allah Ta'ala, akhbirni, tabirittai mana, yarega tapagguruka, kasi tapagguruka, bi amalin, siddi gau-gaukeng, siddi amala, yudkhilnil jannata, passabareng iyaro amala ero, iyaro petunjukta ro, naweddingnga tama suruga, wa ba'idni, nennia mabelaka, minan nari, pole koi ranaka paccalan." Weh, bayangkan. Jadi, aga nappebaliang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai, "Ya Muaz, laqad sa'alta syai'an azim." Weh, iyatu makkutanangnge, pakkutana loppo iyatu. Bayangkan iyatu melo ko passabareng mutama suruga, melo tokko passabareng, namubabela pole ko ranaka. Artinya, iya ko yamalakeng iya we, to engkana nomoro porsinna ko lalenna suruga. Mannessa di engkana onronna, cuma cepat lambat, tania apa jaminan. Sebab mega proses-proses lain. Tapi iya ko yamalakeng iya we, engkana koro kaderata. Degaga wedding tudangiwi, degaga wedding monroiwi kecuali yang bersangkutan. Idi topa matu monroi iyaro agae. Taroi lobbang, penno maneng iyaro laingnge. Tapi iya ko tamalakeng iya we, insya Allah mannessani engkana onrotta ko. Nah, makkeda aga iyaro bapak-bapak kaum muslimin, nomoro siddi. Iya tamalakeng. Sebab Nabitta sendiri makkeda, "Ya Muaz, laqad sa'alta syai'an azim." Oi, iyatu pakkutanamu, pakkutana mawerre ladde, pakkutana matanre ladde angke'na. Nah, aga narampe Nabitta, iya pale ko waktu itu Muaz, iyena muamalakeng. Itu namega. Nomoro siddi, "Ta'budunallaha wa la tusyrikuna bihi syai'a." Kasiwiangi Puang Allah Ta'ala, sompai Puang Allah Ta'ala, na aja lalo mupadduai siba siddie sewa-sewa. Ero pensucian hati, akidah yang murni. Saba engka tu dua, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya muliakan, sudah dipatok oleh Allah, sudah ditentukan, dipastikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pura de natama suruga sampai kapan pun. Dua golongan, dua kelompok. Karena nigero, nomoro siddi al-musyrikin. Nah, tu mappaddua, makanya ini pesan pertama Nabitta lokkai Muaz, "Wa'budullah," pada kasiwiangi Puang Allah Ta'ala, pada sompai Puang Allah Ta'ala, "wala tusyrikuna bi syai'a," aja lalo nengka padduai Puang Allah Ta'ala sibawa siddie sewa-sewa. Ayo, yaitu orang musyrik mannessani. Yang kedua, al-kafir. To de' metto namelo tarima agama Sallang. Iyatu ko musyriki tauwe, wedding jaji tau-tau menre Mekka, wedding jaji sangnge tau makkada tadduampulengmi menre si umrah, tapi iyako napasibola yasengnge appadduangeng sibawa iyaro pakkasiwiangnge, sia-siai. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa may yusyrik billah habitat amaluhu." Nigi-nigi gaukengngi, nigi-nigi tau pigau yasengnge appadduangeng, habitat, maruttu-ruttu manengngi, maledda-ledda manengngi appalanna sininna deceng engkae pura nakkamalakeng. Pura massempajang, napigau sero, leddai maneng. Degaga, cappusi. Purai massumba, purai, pokoknya sininna decenna, purai massekke, purai mappuasa, nagaukasi yasengnge appadduangeng, isussi maneng si, cappusi, kembali kosong si. Iyaro lalenna surah Al-Bayyinah, "Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha." To kapere'e sibawa tau mappadduae ranaka onroanna tuttung paro. Makanya kita perlu hati-hati, perlu sengete, makkati-atiki, jangan sampai itu yaseng mupi makkada anu biasa-biasa mi, padahal sudah merusak akidah. Nah, nasolangi ni teppetta, natiwini ko yappadduangengnge, nakkasolangi, nacappuri amalatta. Naseng Puang Allah Ta'ala, habitat amaluhu, maledda-ledda maneng, maruttu-ruttu maneng appalanna amala. Nah, ini yang pertama. Pasanna Nabitta lokkoi Muaz, kalaloko sompai Puang Allah Ta'ala, aja mappadua. Yang kedua, wa tuqimus salata, engka laloki pada peliharai, perhatikangi, malitutuiwi sempajangnge. Wa tuqimus salat. Alitutui sempajangnge. Kega yasengnge alitutui? Nah, katu biasa ko anak-anak lolo kasi, nameloki mepa-epai, meloki gendong-gendongi. Wih, samanna je tu idi terlebih dahulu. Manu-anu maneng buku-bukutta onro melota lemmakengngi ale, nappa geser lapong anak-anak. Iyaro yaseng ipelihara. Makanya, iyatu sempajang ipelihara, iya litutui, iyatu matu okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sempajang millau doangekki. Aga naseng Puang Allah, "Allahumma hafiztahu," e Puang, talitutui kasi ewe tauwe, kama hafiztani, pada toha batena malitutuika. Batena manennengika. Akanna ero sempajang yanennengi gau-gaukenna, egana, baca-bacana. Aganna pi, ya, paringerratta, kesempurnaanna, kesiapatta melo lakukan. Urapi naririolo, mungkin akurang appateang. Ya, mega tau ero, mega sempajang. Mapepa, we, tappa nala ero wajunna, nagattu-gattu mi bawang ko paling-paling, ada pattamai limanna ko anu. Jadi, mo idi anak-anak biasa toni tassela-sela mite, Pak. Iyaro de natama limanna, kampa-kampa ni lima wajunna ko kedoi. Ai. Pak, de nasakit, aga biasanna ro, mappabbito-bito ero. Mappajo-pajo. Termasuk bahasanya. Makanya engka ayat ko lalenna surah Al-Maun, "Fawailun lil musallin," lompo paccala, bettuanna paccala malompo, lil musallin, napunnai to massempajangnge, niga ero passempajang iancam dengan ancaman siksa yang berat, alladzina hum an salatihim sahun, mega ladde kelalaian ilalenna sempajang. Mega, ko suju i kasi, alinrona mi napassuju, de napassamangi inge'na. Engka di samanna mi melo luttu. Iyako gerakan-gerakanna itu sempajangnge naseng anre gurutta Profesor Najamuddin, seorang ahli bahasa, alumni As'adiyah, guru besarnya Unhas. Disesuaikan sibawa kodrat ancajingetta. Iyako to mapancik-pancik pada iya, aja tamelo samanna 2 metere lampeta, Pak. Tu maponco mi mattoni, panrasa lase aleta. Sesuai iyaro kodrat penciptaannya Allah lokko aleta. Aja ni paksakan iyaro gerakannya. Ya, makanya, ya, ko to sibawa to panrita, namo je tu irita ita mero. Biasa maneng mo irita bahasa anre gurutta mero. Maga gerakan, biasa-biasa. Iyaro, jadi gerakan-gerakan, bacaan-bacaan, weh, bega mopa tu. Di manessa, Pak. Engka aga je tabaca nenekna masija laddeki, anu, yang penting narekko tokkedo na. Weh, de nakko tu. Kada yang penting tokkedo, yang penting naitani tauwe. Engka baca, engka yaseng sara-sarana, engka yaseng rokonna, engka yaseng maddusakeng, engka yaseng sunna-sunnana. Egana ero melo yagguru. Nah, makanya ko engka tau nasa sekedar ikut-ikutan ya, ya kira-kira na termasuk yancang. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, mega ladde kelalaianna ko lalenna sempajanna. Allazina hum yura'un, yang kedua, melo engka to tau massempajang, melo mi mappitaitangi alena. Nah, riya asenna e. Wa yamna'unal ma'un, engka to tau passempajang tapi tania pato sekke, tania pato rekke, passui sekke'na waramparanna. To riamasena, to rilomo-lomoiyanna ri Puang Allah Ta'ala, yukkareng dalle'na. Yako engkai dalle'na la tania pato rekeng. Tania pato pertimbangan. To bahasani iyana naseng Puang Allah Ta'ala. Fawailul lil musallin. Tapi yako makanja moi, insya Allah, passempajangnge, illau doangeng okkoi sempajanna, makkeda, "Allahumma hafiztahu," e Puang, talitutui ye kasi tauwe, "kama hafiztani," pada toha batena makkalitutu lokoi. Tapi ko engka iyaro seolah-olah nacorobiangini, aga tosi naseng ero sempajangnge okko ahera matu malaporo. Kadai, "Allahumma dayyaqallah." Ya Allah, tapassiasei tau. Bettuanna iyena tau e corobiangi kapong. Allahumma dayyaqallahu kama dayyaqtani, e Puang, tanapodo tapassiasia iya tau e pada toha batena passiasia. Nah, jadi iye na dua he, talitutu iye. Nomoro siddi, sompai Puang Allah Ta'ala sibawa madeceng aja ni paddua. Yang kedua, wa tuqimus salata, talitutuiwi sempajangnge, terutama di sempajang lima wattue. Asenna sempajang lima wattue inreng. Inreng. Iya ko sala-salai ko to makkamaja inreng, jangankan Puang Allah Ta'ala, bali bolata lagi ko inrengi pennena utu, nacippe nappai palisu, minimal makkampara kada bae. Masuli apa tu walliangnge tu? Apalagi ko cere pole Mekka. Bateku naseng iya tu, uwe pak toni, ujuju toni, uwicca toni, we, mana kata pambuka pok kasi. Iye palino iye, wedding moto lo, makai ka pabbalu cere na makkokkoe. Anak-anak kita, apalagi narekko iyaro Puang pancajingekki, nania pancajingekki lino lollo lisa. Allah. Wajar narekko nategurki. Itu yang kedua. Yang ketiga, petunjukna Nabitta lokkai Muaz bin Jabal, iyanaritu wa tu'tiyaz zakah. Akkalitutuki pesakketta. Iko ma iyaro sakke, ya, sebenarnya masempo ladde iyaro. Masempo ladde. Iko 1 juta, nappa iyaro. Ibaratna padangkang iya toni suro maki mpaja iyaro mannessa sarung. Makanya ko to melo massekke narekko padangkang passu manengngi inrengnge paccingi, pokokna iya mattopa mannessa makkada saroku iya, aye ti sakkaki. Iya ko 1 juta ya, aja tamelo si marekkekengngi 25 sebbu, 20 mi 5 sebbu ko 1 juta. 2,5%, cedde ladde mi. Pabbenneng idi punna modala napake tauwe, iya wita iyaro pabbalu pupu'e. Wai. Niga sanala keuntungan ko makkada pura mingala tauwe naiwaja ko 100 sebbu modalana. Ko de usala 130 iwajari ko pura mingala tau. Puang Allah Ta'ala de na cedde ladde kasi. 1 topi juta. Nah, ganna pi sipassekkeng. Jadi ero, makatellunna tali tutuiwi, berhati-hatiki, nabennengnge iye we kewajibangnge iye we, di samping mancaji kewajiban, mancaji toni iye ruhna, iye nyawana sellengnge iye. Makanya ero sempajangnge tulisi toni iya tu sekke'e. Aqimus salata wa atuz zakat, nasaba iya dua de nawedding massarang. Saba iye we sekke'e iye nappatuoi sellengnge. Makanya di zaman Abu Bakar As-Siddiq, narekko engka tau mattungka-tungkaiwi, de namelo mpajai sekke'na, imusu. Itu perjuangan pertama yang dihadapi oleh Abu Bakar As-Siddiq, musui iyaro tau de'e namelo pajai sekke'na. Saba ko engka onroang, engka kampong, malabo tauwe ko tu. Ya, labona minimal ya, malabona paccingi sekke'na. Pasti ko tu berkembang kegiatan-kegiatan sosial, termasuk masigi, termasuk pesantren, termasuk pengajian-pengajian. Insya Allah berkembang narekko iye kesadaranna idi umma sellengnge patuhi iye. Nah, jadi yang ketiga, tali tutuiwi, taperhatikanni, iyanaritu wa atuz zakat, yang kalaloki pedecengiwi, pannennungengngi, malitutuiwi sekke. Yang ketiga, yang keempat, wa tasumu Ramadana, engkaki mappuasangi uleng Ramalang. Tapassuku-suku bateta mappuasa. Biasanya mappuasa, ya, tentu matetta'ni tempona uleng Ramalang, tapi hampir degaga kapang masigi mattarawe, isertai ceramah Ramalanna, inonnomi kasi kotono masigi. Apa ero to riamparang. Ero puasae maga naseng Nabitta. As-saimu, ala massia-sia pappuasa, laisa lahu min siyamihi, degaga nalolongeng pole ko puasana, illal ju'i wal atash. Dua rupa mi nalolongeng aga. Lupu mi nadekka. Degaga appalangi. Degaga ero nakkatai, padahal ero puasae as-saumu junnatun, iyero puasae narekko makanjai, sukkuri bateta kaukengngi, junnatun, perisai, pallawa. Pada elona makkada benteng, nabentengkiki pole koe api ranakana Puang Allah Ta'ala koe esso munri. Nah, tapi engka tau de gaga junnatun e, perisai e, pallawae, tapi aga mi nalolongeng al-atas wal ju', lupu mi nadekka. Nasaba magai, iyero napappuasae lahiranna to mabbawang. Dia hanya menahan makan, menahan minum, menahan berhubungan suami istri, tapi iyero yasengnge dosa-dosa lain degaga naniniri. Mappuasai tapi tuli gosip tomi, cerita tomi, balle tomi. Kegani ero lain-lain, bapak-bapak. Jadi makanya ipadecengi. Makanya itu agama memang wajib ya kurui, Pak. Iya, nana mega tau nasa, ah, nama puasa moto kiji. Nah, Iya to mappuasaki. Tapi lahiran Nabi mappuasa, de'na puasanya. Aga diaseng puasa? Puas menahan diri. Nah, itu biasanya al-imsak, menahan. De' to manre, de' to minung, de'na to berhubungan dengan keluarga. Tapi yang lebih penting juga diperhatikan, iyaro gau-gau masalae, iyaro weddingnge nasabari nompori yasengnge dosa adorakangeng idi diri. Terakhir, iyanaritu wa tuhijjul baita, narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala nengka memettona, maka sitinaja tapaullena, paulle watakkale, paulle waramparang, terjamin keselamatan. Makanya ye karena tidak terjamin keselamatan ni, mo mega duina tau, de' to nawedding menre Makkah, nasaba maka tidak terjamin keselamatan. Bahkan makkokkoe ditambaini, nakuasaipa yasengnge manasik, lao-laona yasengnge ahajingeng. Mega kasi jamaata, silessuretta, pada tongeng mi je iti irimpai, agi-agi napote makkeda, anu, Allah, kasi koro. Tapi de' nisseng makkeda, aga je melo ipigau. Nasaba mage de' metto, de' nakkena guru-gurui. Mustinya je iyaro narekko mendaftar ni tauwe, obbini tau ko tu atau idi na marajing-rajing magguru-guruiwi, supaya aja tapada tongengmi makkeda melo lao mabbalanca Juppandang atau melo ni lao rekreasi. Ko melo ni lao rekreasi, itu naparellu idalami ladde. Tapi iya ko iye melo ki lao beribadah, mestinya ya guru sibawa madeceng. Saba iya tomi tu ijanci suruga, iyatu makanja'e hajjinna. Iyaro sukkue nalaksanakan sibawa madeceng. Nigaro al-hajjul mabrur, laisa lahu jazaun illal jannah. Tapi iyako de'na makanja, ya sekadar lo tomi. Iyamina bersemangat narekko lao sitokoe, haji maggaruru ni bangsana iya. Nah, hadirin yang sama berbahagia, iyana limang rupa iya naseng Nabitta, pakkutana ka mawerre ladde, pakkutana makkiangke ladde, narekko yamalakeng nangnge patang rupae, insya Allah naseng Nabitta, sesuai pertanyaannya Muaz, passabarenni naputtamaki suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, passabareng toni napawelaiki pole koi ranaka paccalanna. Hadirin yang sama berbahagia, mudah-mudahan pengulangan-pengulangan nasaba eje bahasana iwe. Bayangkan kongkana ko tu 40 taung tuli mabbere jama, tuli mengkalinga ceramah, bahkan naulle ko tu napala mate ni bahasana, tinggal iyaro, tapi ya memang iyaro yasengnge deceng. Parellu ya tuli uli-ulingi, de' namarigaga narekko yoli-ulingi, nasaba iyatu idi rupa tauwe, ya onrotai malilue, onrotai takkalupai. Jadi biasa ro purani apala, ya lupai si nasaba magai, majara si naibaca. Makkumutero amala-amala irissenni, makuttu-kuttu siki, magai, nasaba de' si naidarasa-darasa, de' si naibiasa. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada subuh yang mulia ini, namaseki Puang Allah Ta'ala, natarima madecengi ye pakkasiwiatta, termasuk duduk-duduk bersama majelis taklim, na passabareng nawerekki deceng malebbi-lebbi Puang Allah Ta'ala, nato salama lino, salama lettu akhirat. Sekian, terima kasih, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.